Instead of firewood, Vestmanney abide. Vína leg einnig heima Þú heitlandi tíminn blái sæ. Af hásteini má greina lítið flei. Hér ég þekki hvern hól, hverja þúfu, hvert ból. Hér náttúran fögur og rík. Hér ég átthaga á, hér ég dvelja vil fá. Þar til aldinn ég ævi skeiði lík. Helgafell ég lít og Herjólfsdal.